yayizolo. Display growth in sanctification by being a good example. Bonakalisa ukukhula ekungcwalisweni ngokuba ube ngumzekelo omhle. By being a good example. Le topic yangoku yohluke ngala good kule ya previous. Ndipawula uba sithi bonakalisa ukukhula ngoba ngumzekelo qha. It won't be enough because mininzi imizekelo. Khona abantu abayimizekelo emibi, kubekho abantu abayimizekelo emihle. Kukho into ke etshiwo ngolwami apha interestayo neyona esolvwa yile ntshumayelo ndiyishumayela, because unyanisile umntanam xa ubona ezinye icawa phandle ungade ubuze nyani uba uthetha uba kwethu icawa kuthiwa ube strict kakhulu. I think loo nto ke isukela kwaphaa kutatomkhulu wethu. Andithi into yawisa uEva mos ngulo mbuzo othi did God, khawuveze lo mbuzo ukuba it should be iGenesis chapter 3 kwathiwa utshilo na uThixo ukuba ningadli. So loo nto it casts a doubt to izisa ukuthandabuza kule nto ubuyibambile inyaniso uba utshela madoda befamba ecaweni kude kwenziwe kanje. So uspecialize ngalo mbuzo Satan, but did God really say? Did God really say? Did God really say? And I've noticed ukuthi mntana njengoba usitsho most yabantwana bayishili AFM because most yecawe ezingezizo i-denominations they go loose kwezinye izinto bade believe but there is no absolute truth. Kwazi uba icawe ethile nenyaniso yayo necawe ethile nenyaniso yayo necawe ethile nenyaniso yayo. Kuthiwa the serpent was the shrewdest of all the wild animals the Lord God had made. One day he asked the woman, did God really say? That's a serious question. And nani niphila nayo, if imfundiso endifundisa zona niyazenza, it means you really have to fight that question. Ukuthi did God really expect us to do this? Did God really say you must not eat the fruit from any of the trees in the garden? Kutsho ukuthi mamoz eyona nto fanele iqaphele kukuba uSathane akalwi nokuba ulazi ilizwi. Andaba kwenzekana ndisenda nebhesi eninzi and weva ama-Twitter itsholo ngaphakathi. Someone maybe tried to help us. Thank you. Hlisela ivolume ke ngomntana. Sithi ke uSathane uyayazi iBhayibhile. Akanandaba noba uyifunde ube seluhamba icawe ekufundwa kwiBhayibhile bekhona iBible studies, but all he does is either uzokongeza igama elithile kule sentence uyazi okanye acaphule, because phaya ngoku uyayibona phaya ela gama lithi eni uThixo bengakhange alifake la gama. uThixo khange atsho uba bangadli eni, mnye umthetho abangawudli. Kodwa xa efika kuSathane uvela afika athi uyabona uzobhoreka kanjani, uThixo uvele watyala imithi wavele wathi ungatyi nomnya. Now, did God really say you must not
eat fruit from any of the trees in the garden. Inyoka yayisesona sidalwa sinobuqhetseba kunazo zonke izidalwa. Imake ngubani upha ubokwazi manje nje basekude mntana ufuna uveze ilanguage enye xa i-sentences zinde, then xa zemfutshane ngokungenjalo uzoshumayela lapha sike sikubone na uphelelwa ngamehlo. Kuthiwa ke inyoka yayisona sidalwa sinobuqhetseba kunazo zonke izidalwa zikandikhoyo uThixo. Yambuza umfazi inyoka yathi, ngaba kuyinyani na ukuba uThixo uniyalele ukuba ningatyi kuyo yonke imithe kulo myezo? Uyibaxa ngabomi Sathane. So that's why ke ndisithi ibalulekile le ntshumayelo ndifundisa yona ngoku, because uzodibana nomnye umshumayeli esitsho yakhe into, udibana nomnye umshumayeli esitsho yakhe into, uphatha bonke bakoda the same verse, bakoda the same Bible. Impendulo uzoyifumana phi? Uzoyifumana kusho ukuthi uThixo wasazi uba sizobhideka apha. Impendulo uzoyifumana kumzekelo onguYesu. Ukuze ube confident xa ungumshumayeli ukuba lento uyifundisayo i-right, musukuyoyijonga kwi-sentences of the Bible. Hamba uyoyijonga kwi-sentences and compare with the example. Ndike ndatsho ndathi uThixo abantu abakwaSirayeli ubanike imithetho, inqwabe yemithetho bawuqhamze kuthiwa yayingapha kwa-600. That's why ke ngoxa efika uYesu kuMatthew 5 uthi andizanga kuzowuchitha umthetho kaMoses. Nkosini bokhalazana banika amavesi. Uthi I have not come to abolish the law of Moses. Uthi I have come to fulfill it. In other words, uYesu usibonisa umzekelo wokuba ikholwa ngumuntu onjani ngokukaThixo. Umzekelo mna ndingumfundisi against abantu abathanda ibhola, baye kwi-stadiums and all that, abathanda ukubukela ibhola. Then ebeke watsho kumntanami wathi uye uzibuza uba into is it because uthi because you can't find it explicitly said in the Bible, itshiwo ngokuphandle. Ndithi ke kuni mna into ebangibingatshonga ngokuphandle eBhayibhileni kungenxa ba itshiwo ngokuphandle kwi-lifestyle kaYesu. Unamfanekiso yesebukela umdyarho wamahashe, unamfanekiso kaYesu eyobukela i-wrestling. Ingathi kwakuzi i-wrestling ngomaxesha. Umuntu ongakasigooglishela isport ngexesha likaYesu ngubani osheshayo apha? Hey, bonke abantu bamise ibholpen kanje bazobhala into ezophuma kum, akho nto izophuma kum lapha. Nina funani popular sports during the times of Jesus. uYesu uba sino awufuna ukulahleka evangelini, jonga umzekelo kaYesu. Wonke umshumayeli makathestwe by the lifestyle of Jesus, by the lifestyle of the apostles, because they are our examples. Not umfundisi omthandayo. Njengoba umfundisi omthanda engumzekelo kuwe, makabe ngumzekelo onomzekelo. Mangabe ngumzekelo kuba etolike ivesi, makabe ngumzekelo siyiqikelele ukuba xa sijonga impilo kaYesu mani inobuYesu yinto owangayenza le. So most yezinto ke that I really say zizinto endiye ndiqonda uba nam zibhaliwe eBhayibhileni, and phantse yonke into endiyitsho kuni ndiye ndiyoyizama ukuyijonga kwi-life kaYesu okanye kwi-teachings zikaYesu okanye kubomi babapostile okanye kwiimfundiso zabapostile. Kodwa imfundiso iyodwa is not enough. Look at the example. uYesu kuthiwa he came to be a forerunner, and into ayitshiloyo uYesu mamoza akathanga masenze abazalwane. Uthe masenze ntoni?
abafundi. Ngabantu abafundi ngobani ngeligama? Ngabalandeli, the followers of Christ. Yabona ngwenye into endidla ngokuxabana ngayo nabanye abashumayeli, not bonke. Ndidla ngokuxabana nabo abashumayeli when it comes to family matters. But ubunokujonga le ndiyitshoyo mna into uYesu uyishilo in terms of i-relations, ubuhlobo phakathi kwakho nefamily yakho, abakholwayo kuyo nabangakholwayo kuyo. Into edla ngokuba ibe isenyenze kube nobucritical, umzekelo wecala lefamily, kuye kuthiwe mna xabanisa abantu nefamilies andithi. Now xa ujonga uYesu kwimfundiso yakhe uyabaxabanisa abantu nefamily zabo ezingamahedeni a-imposer indlela zabo kubazalwane. Uyaxabanisa noba uyabaxolelanisa. Ewezi comes to le ntoni ndithi xa ujonga imfundiso kaYesu uyabaxabanisa uYesu abafundi bakhe kunye ne-family members ezingakholwayo ezibanyanzela ukuba benze izinto ezinxamnye nomthetho kaYesu. Uyabaxabanisa abo bantu noba uyabavanisa. Ke ngoku kufanele kutyholwe mna noba kufanele kutyholwe lo simlandelayo? Makutyholwe uYesu ngendawo, because mna ndenza abafundi, not abafunda kum. Uthi uYesu pha, don't misunderstand why I came, why I have come. Uthi ningandijonga kakubi, because umzekelo nami bendigqiba ukusho ndithi kwiTestament endala kwakubhalwe kakhulu. Uthi I did not come to abolish the law. Nike nibeveka abantu basemakhaya besithi uthe uYesu akazange zokuchitha amasiko, lisiko eliya i-law of Moses. Akuthiwanga pha andizange zokuchitha amasiko amampondo, andizange zokuchitha amasiko amazulu. Kuthiwa andizange aba ifuna aba bantu xa benitsatsela pha emakhaya uvele uthi makuzwe neBhayibhile ikifundwe le nto ibitshongo Yesu, because bathi watsho noYesu wathi akazange zokuchitha amasiko. Kwelo xesha ume phezu kwebhokhwe. Ukuma phezu kwebhokhwe ngumthetho kaMoses? No. Uthi uYesu umthetho kaMoses uburight, but umthetho kaMoses ibisiscript babe kuthiwa ifilm. Mna ngoku ndizosi-actor esa script so that nibone umthetho kaMoses in action in my life. Xa isithi uYesu no, I came to accomplish their purpose. In other words, ndizonibonisa eyona nto umthetho kaMoses uyithethayo. Because xa kuthiwa emthethweni kaMoses, love the Lord your God, kuthiwe honor your mother and your father, uyaqonda uba i-vague loo nto ingasetyenziswa nangubani. So once umntu wakuzela nevesi ethi beka uyihlononyoko, yithi wena thank you very much, ndiyivile ke ngoku ngokwescript. Make siyoyijonga ngokwe-actor. Umntu ofike wayi-actor le nto uba ubathobele kanjani abazali bakhe. uYesu xa ena 12 anti ngulo washiyeka etempileni for 3 days, abazali bamfuna bamncama. Kuphinde bekwivesi ayitshoyo uYesu kuMatthew 11, is it 11:29 or 29:11? 11:29. Uthi, learn from me, I am humble at heart. Kutsho bani? uYesu. Uyaqonda uba ngoku uba uYesu uzomva esitsho amazwi, uzoya wena uyoba humble nge-English njengevesisho olwazaba. Thina vese sizitolekele nge-English. Kodwa xa usawujonga ubuhumble bukaYesu ngokwe-lifestyle, uYesu nangona ebethobekile kodwa bengayitolerate nonsense. Niyakhumbula the humble Jesus efika bethengisa etempileni, ufike wenzani uYesu othobekileyo? Waphethula itafile. Ukuphethula itafile
nokuthobeka ngokwe-English iyadibana loo nto? Unemenazi lo Yesu wethu? Because ngokomthetho mos xa uthi uhumble ufika uthini ebantwini? Ndiyabulisa ngokuthobekileyo, ngicela ubulisa lo uthengisa amahobe, sibulisa abantu abathengisa amadonki, siyababulisa naba ba exchange imali ngokuthobeka okukhulu, ngokubona kwami ngathi ayivumelekile into ba yenziwe endlini kabawo. Ndiyacela nokuba mhlawumbe zonikeza i-hour yokuba nisigqibezele nabe senisetyhwini nithenga. I mean that's how a humble person would behave in English context. But now in Jesus context uthe uYesu thobekani, waphinda wathi kodwa ngizonibonisa ukuthobeka uba kuthini. Ukuthobeka kukuba umuntu enze intando kaThixo, athobeke njengomntwana. So ndizama ukuthi kuni ma CFA everywhere understandani ukuthi once kwakhona i-confusion kwivesi mayitolikwe ngedictionary enguYesu. Jesus is our dictionary. Jesus is our example. So yonke into esiyenzayo masikholwe njengoYesu kuba kuthiwa hambani niyokwenza my followers, hambani niyokwenza abafundi. Sifunda ntoni ecaweni? Ecaweni sifunda i-character kaYesu. So ifuna icawe ingabi intsaka-ntsaka, masiyazi the core. We are the student, and what is the syllabus? The lifestyle of Jesus is the syllabus as explained in the scriptures. Sizofunda ntoni ecaweni? Ubomi, indlela yokuphila kaYesu. Cha ayikho kwenye into. So once umshumayeli wazama okwenza into ngaba ndiworried ngenye inkomfa engicinga bazoke ndiye kuyocaba kuzoba khona nomdanso ngoba khe ndabalisa apha konkosi uba ngela xesha lekhuphiswano lomdanso zoyolala uzoba khona umkhuphiswano wokudansa. So ndiyacinga uba ke abantu abatsha ke ba-right bangaye bedansa bona. Xa bedansa mna ndiyophumla because andiyicingi into yoba uYesu wake wadansa. uYesu wayehleli phansi nabantu abadala emamela imfundiso. Sina kanguyive advert awazi wanto wena. Yeah, so ngoku ndive ndityhafisa yiloo nto. Mna into endiyibhilivayo kukuba abantu abatsha fanele benziwe abantu abadala, bangenziwa babe too youthish. We pull them up to be adults. So I don't have uba ndikuphathisa youth, funa ndikuxiphule unyuka anti nomntwana omncinci sizambayeka kuba umntwana omncinci ayeke ugaqa. Azufike ngosithi xa khona abantwana abagaqa vese fike sigaxe sonke. So ndinalo ngxaki but ke sonyamezela kodanso kuyiwa ngakhona. Yes mntana. Apha ku-Google data iti in Jesus' time, while organized sports as we know them today were absent, physical activities and games were prevented. But then, ebezidlalwa back then, it was wrestling, foot races, archery. Yayi wrestling indala. Intoni bidlala? Wrestling, foot races. Wrestling ibidlalwa kuqala. Now kuthiwa uYesu wake waya kuyo i-wrestling kuba nabo Maria besiva kuthiwa uYesu akabuyanga kwi-wrestling. Eyesibini umdyarho wamahashe. Foot. No foot, intoni foot kwani? Dabalo. Ugijima. Uthi foot toni? Foot races. Ntoni? Foot races. Iman bantu abakhani ngincede ngemonitors apha. Niva kakuhle locala. Mna ndiyiva into etshiwo ngapha. Yes. Foot races, archery. Foot races. Ukubaleka. Inoba athletics le okanye is something else. Why kuthiwa foot ko? So nina umfanekiso kaYesu esisibhene. Ejikeleza pha. So ndizama ukuthi mna if bawuqhamza or you want to argue with me, i-adjudicator or i-judge should be Jesus' lifestyle. Yes, yey. Ball games were Intoni le? popular. Intoni le? Soccer, what? Or Ball soccer, games. yes.
and even board games were enjoyed. Yes. So, abafundi bakaYesu bake baya pha esportini. So, kuthiwe ke ngothina singabefundisi masenze ntoni? Abafundi. Not abantu aba-attenda icawe baphinde baphile ngendlela abafuna ngayo. Senza abafundi. So, i-introduction ke le yam ethi wena be a good example. Uzozibona ngani uba uyi-good example? Uzoba yi-good example kuba indlela o-acta ngayo uyithatha kuYesu. You can never be a good example if you don't imitate Jesus. So if ke nguSathane uyafika uthi ngaba uThixo uyishilo lento nyani siyojonga kuYesu kuba ithini, because sizawuxabana necawe forever and ayikho into dangerous njengecawe kule mihla, because abantu bahlala ezicaweni and i-leaders into eziyifunayo kuba makugcwale uba kuhamba umuntu bahlutshwa kube hambile. Yabona umzekelo lapha eCFA njengezinye icawe eziright, iCFA ayiyo yodwa. Umuntu ophuma apha kufuneka mna ndingumfundisi ndiqiniseke uba uphume kube wile. I have to try ukuba ndinenza abafundi kangangoba if uyayishiya iCFA wonke umuntu azabona uba wena uwile. And bebeke bawuqhamza ke bataka abantu bataka nina nangakholela uba bawile abantu ngenxa babaphume baya kwakwezinye icawe. But ngoku into endiyivuyelayo andivuyeli uba becaca qha uba andivuyeli ukuwa, ndivuyela lento babecaca ngoku uba bawile because kuyakhalwa kwezicawe baye kuzo, akukholelwa ukuba besuka apha. So ndiyavuya ke ngomna kuba at least umuntu xa sezibona ubuyile kuba lula uba azinqande, kuba lula uba abuye, kuba lula to regain istandard ebekuso. Hayi ndiyavuya naxa bendibaliselwa ngalo kuthiwa nje uvele wayiyeka icawe ke ngoku uqala wayeka isishumi unyaka wonke ngoku seyeke icawe lo bethetha ngayo mamfundisi last week wena ubungezanga indaba yakho ndokunqana ukuyitsho ku-public. So ndiyavuya nisazobabona bonke besonqena ukuya ecaweni, nizobabona bezamla, nizodibana becheckers, nisazobabona because le icawe funa xa uphuma kuyo ube uphuma kuba uwile, kuba istandard esisizamayo impilo kaKristu, kuba kuthiwe hambani niyokwenza abafundi. Sithi ngabantu abafunda ntoni? Imithetho kaYesu nendlela uYesu ebephila ngayo, imithetho etshiwo ngabapostile nendlela abapostile bebephila ngayo. So yiyo into emesihlangene ngayo apha, and uba ngaba uyazama uzokwehluleka because ifuna lento uncedwe nguMoya Ingcwele. Imithetho kaYesu inzima ukuyenza. That's why eshilo uYesu ku John 14 verse 15 and 16. Sasithenga King James NKJV. Otsho kakuhle apho awuthi uYesu, I will ask the Father. Uthe kuqala, if you love me, you will keep my commandments. John 14 not 4. If you love me, keep my commandments. Uthi uba niyandithanda gcinani imithetho yam. Andinivile imithetho kaYesu inzima. Abezethini ke njengoko inzima imithetho kaYesu. Watsho uverse 16 uthi verse 16 uthi ke, and I will pray my Father, he will give you another helper. So fanele bawuqhamza apha ndinifundisa impilo ephilwa by a miracle. Ndithi xa ndishumayela apha wonke umuntu athi inzima lento ngubani ongayamkelayo, because imithetho kaYesu istandard sikaYesu sokuphila sinzima sidinga ihelper. But ke ngoku uYesu
he went and asked the Father to give us the helper. Sinaye ke ngumoya oyingcwele umncedi wethu. So into esizokuxelela yona into enzima. Umzekelo uthi uYesu nivile ba uthe uzungakexesi. Kodwa mina ndiyenza ibe even more. Ubuthe wajonga wesifazane wamhalela so kexezini. So uYesu unyusa standards asibeke kwi level apho ungayenza into only if uncedwa ngumoya oyingcwele, the helper. So yonke le ndiyithethayo ngoku ndizama ukunisummarizela iChristianity. Uba iChristianity is about learning from Jesus how to live the life that pleases God. UbuKristu kukuzoba ngumfundi. Awufundi yonke imfitshi le. Ufunda indlela yokuphila ekholisa uThixo. Ukuze lanti itshiwo nguThixo kuMateyu 3:17. Kuthi uYesu wathi xa ephuma ekubhaptizweni kwehla umoya oyingcwele engathi lihobe wahlala kuYesu. Kwevakala izwi. Lesithini ilizwi? And suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved son, in whom I'm well pleased." Lo ngunyana wami oyintanda endikholisiweyo nguye. So uba sifuna ukukholisa uThixo sifunda kunyana owapasayo, and he was conferred to have pleased the Father. He was conferred to have been a beloved son. 1 John chapter 5 verse 5. Uthi 1 John chapter 5. No. Verse 3. Thank you, Bobby. Is it verse 3, Bobby? Yes. Loving God means keeping his commandments. And his commandments are not burdensome. Verse nasesingesi. Kusho ukuthi xa ndikuxelela imithetho kaThixo apha ecaweni. Ayinzimanga la mithetho kuba wena unehelper. Kaloku ukumthanda uThixo kukuhambisana nokuthobela imiyalelo yakhe. Le miyalelo kaThixo siyibona ithotyelwe nguYesu, wasibonisa how to live in a way that pleases God. Kuthiwa ke nokumthobela imiyalelo yakhe ke yona imiyalelo kaThixo ayinzima kuthi. Kutsho uJohn, akunzimanga ukwenza imiyalelo kaThixo kuba sinomncedi, sine-helper. Xa ungumzalwane you don't struggle ukuba iphume enhliziyweni yakho into le yakhona iTable Mountain. You don't struggle uba kuphume ukubaluleka, I mean the splendor ze into le nto yaseKapa Polantuka endawo zasejele. Kabantu ke ndibona abantu benamabhongo ebendiye Robben ayile fike ndayibona inansi intolongo kaTata, intolongo kaTata sibhiza apha silungiseni V200. Wena unentolongo kaTata la mama uGaxini uyofuna ukubona isisele sikaTata, isisele sikaTata. So ukuphila impilo efunwa nguThixo bazalwane kulula. Sithi ke namhlanje be an example, be a good example. Bonakalisa uba ukhulile entsindisweni, ukhulile ekufaneni noYesu, ukhulile ekungcwalisweni ngokuba ube ngumzekelo omhle man. Izolo ke ndiye ndathetha kakhulu Ephesians 5:1. Kwaba se-Efese 5 verse 1 into esiyixelelwa apha kuthiwa imitate God therefore in everything you do because you are his dear children. Thanda isiZulu ke bantu bami. Sithi isiZulu lingisani. Yibani ngabalingisa uThixo. Yibani ngabatheni? Ngabalingisa uThixo. Niyabaza abalingisi mos kwizitori.
xa kuthiwa umuntu unguSibusiso Dlomo sube ngingoSibusiso Dlomo andithi sube elingisa edlala irole kutsho ukuthi ngoku kamba kukhona ubungakuyojonga na ku-YouTube kunabadlali abaninzi besoapies abagxothwayo kuthiwa bagxothelwa ukuba stubborn andithi phaya kuba khona umuntu ekuthiwa yi-director kubani owazi umsebenzi we-director kwiplay uba uyazi uthoba isandla sakho esimdaka ngesifutshane owazi umsebenzi ka-director yebo bantu abakwethu kanti ningabaphi tsim ingathi umntamo ungathi sizokunika imicrophone uba uthe uyawazi because siyavuya uba ube khona umsebenzi ka-director kwifilimu xa kuzo-actwa hayi semaphambi isandla wamnyonyisela uweza unjani ingathi ufuna ndendigqithe kulo mbuzo umuntu owaziyo umsebenzi ka-director kwifilimu noba zii-movies okay ngathi uyawazi gqithisa imicrophone nansi nitheni na yes mntam yemhle kasulala lapho yes umsebenzi hayi ke uzotsho ndizokongeza nami Okay. A director, if I know kahle, is a person ozosho ukuthi wenza ntoni, like intoni elindelekileyo kuwe as a umuntu mhlawumbe like ozo actor that role. What is expected from you and how do you do it? Ngalendlela yena afuna ngayo. Exactly. Mshayeleni izandla ezinkulu nina ningazinto. Ima kaloku xa ungawazi umsebenzi we-director at least uyakwazi uqhwaba izandla. Gama ke ngokule uyaziyo. Sithi i-director yona andithi mamelani hey xa uzo actor tsimtsim kukhona i-script kukhona lo ubhalayo ubhala i-lines siyevana then andizobatsho bonke ndifuna ababini kukhona lo ubhala i-lines kubekho lo okuxelelayo uba le nto ibhalwe pha yenze kanjani uba ngaba kuthiwa ngoku kufuneka uhleke uqhwebule kuthiwe kuzosho xa ufika kulo ndawo kuzotsho nee-actions zakho uba uthe xa ufika apha waqhwebula uba awuqhwebulanga ngendlela afuna ngayo udirector kuzothiwa cut qhwebula uqhwebula ye not kangako lungisa uqhwebula sizophinde sikunikeze ka uphinde uqhwebule qhwebula so uba kuthiwe lila ningena babona abantu balapha eSouth Africa bazukhala uthi uzamazame kuse kuphuma unyembezo liyi-1 kwabalapha eSouth Africa ngabase abeseGhana nabase Nigeria i-Nigerian films bakhala nyana apha so uba kuthiwe ke ngokusino uzothi xa ufika kwiline ethile ukhale udirector afuneka ajonge uba indlela okhala ngayo yile ezoconvince ababukeleyo na ukuba nyani awu-act kutsho ukuthi ifuneka njengoba ulingisa wake wathi omnye umuntu xa esichaza waqhamza wathi the best way of acting is not acting uthi ukuzubonakala uba unguyena mdlali o-actor kakuhle kufuneka u-acte abantu babe sure uba awu-act babe sure uba nyani uyenza nyani le nto uba ungajonga nakwiifilimu zakudala ezizovelaphi nobani bani uyababona pha ba-actor ukuba nokuthetha kwabo hayi ke mna andiyifuni into enjalo uyabona uba utsho iscript ngqo kodwa xa unokujonga abangoku ude ube sure ubuyenza nyani laa nto so kuthiwa the best way of acting is not acting so kutsho ukuthi ngothina singabefundisi sima apha sinishumayeze sinibonise iscript esibhalwe eBhayibhileni uba uThixo uphila kanje then emva koye ngoma ndijike ndibe ngudirector ke ngoku ndikujonge ukuba ndiyakubona ivesi uyayazi kodwa njengoba uyenza ngale ndlela efanele kwenziwa ngayo nam ke ngo andizuyazi uba yeyiphi indlela efanele kwenziwe ngayo ngaphandle koba ndiyojonga kulo wakhe wayiphila because uYesu uzange ayi-act wayithini yena uYesu wa-action noba waphila ningandiphendule ndicima ndifuna kuyilanzi ndoda mphoxa kakubi uYesu walingisa noba waphila ningeno yintoni
Yebazalwane. Siyabonga uthulele ntoni? Kodwa waphatha umlomo. Did uYesu wa-actor? Walingisa yena okanye he lived waphila? Okay, masiqasishe umahluko. Umahluko phakathi koku-actor nokuphila. Uku-actor means uyenza kuba uyibona as a script, and then ukuphila means isuka kuwe. Ndithi ke uYesu waphila noba wa-actor? Yo. Uthini ubani? Unase usino ake. Yey, amela. Nikunyoko. Uthini sino? Yima masiqasive qala uthi wa-actor, walingisa noba waphila basebenzisa isiXhosa. Walingisa noba waphila. I think ngoku qale nathi tata waphila, but ngoku thinking of levels meske sayifunde yobana ndizanga kuzophilisa. Yes, walingisa. uYesu kaloku uyatsho phaa uba umthetho kaMoses si-script. I-script zii-lines ozozi-act. Uthi ke ngoUyesu mna ndize kuzi-actor. So uYesu zangaphili. That's why esithi kuJohn 14:8 xa esithi uPhilip, is it Philip? Or the show us the Father. Uba uke wasibonisa the Father, that will be enough. Uthi uYesu kuni ndihleli nani. Uthi if you have seen me, you have seen the Father. Kuthiwa Philip said, Lord, show us the Father and we will be satisfied. Until uYesu uyahamba uya kuyise. Uthi uPhilip wathi kuye, Nkosi sikhombise uyihlo. Kusanele. Next. Kusanele. uYesu wathi kuye, izikhathi siphume esizulwini kanti kutheni ngo? Jesus replied, I've been with you all this time, Philip, and yet you still don't know who I am. Anyone who has seen me has seen the Father. So why are you asking me to show you the Father? So, uYesu ndizama ukuthi ufike uYesu wazo-actor impilo ebesiyixelelwa ngemithetho kaMoses. Kuthiwa kwimithetho kaMoses, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Then zange bayazi ba intoni leyo, and then Jesus came. Wafika wasibonisa uba what it means to love the Father, the Son, and the Holy Spirit. Then xa eshiya uYesu washiya nabafundi bakhe baxelele. That's why uYohane esithi, uJohane esithi, to love God is to keep his commandments. That is, to love God is to act accordingly. Bayibone phi loo nto? Bayibone kuYesu. Which means God is an example to Jesus. Jesus became an example to the apostles. Then Jesus and the apostles are an example to us. That's why again go wena mzalwane wami, once kwathiwa ziyatshayisana inyaniso zecawe yakho, zitshayisana nenyaniso zecawe oke wavakashela kuyo, masivele siye kumlingisi oyinhloko, because kutsho ukuthi uYesu uye walingisa and he became the director. Kaba ikhona ivesi ethi the Son does nothing of his own accord. He does only what he sees the Father doing, which means Jesus is imitating God. Then the apostles are imitating Jesus. And then Tina, we imitate Jesus and the apostles. Uthi kumbuzo wami, yeyiphi apostle? Enithi khona omnye umzalwane okwathi xa efakaza kulaa ndawo antikube ndashumayela uba xa ungumzalwane you have to grow in sanctification by comparison and uzikhomparisha. Uthi ke ngoku ukhona umfundisi ovela uboma xa uzikhomparisha naye ingathi uyameqitha.
umegqithe nini ekufuzeni the main director. Because uYesu is the main actor, he's the main director, he's the main teacher. So that's why mna ndicinga into yokuba if bendingumzalwane bendingeke ndihlale phansi kwecawe yomfundisi endimbonayo uba ukude kakhulu ekufaneni noYesu. Into ayenzayo usifundisa ubuxoki. Umzekelo ngoxa umfundisi epromota ubutyebi ecaweni. Ushumayela into eshunyayelwa nguYesu kancinci okanye ushumayela into uYesu against yona. I-accumulation of wealth. Ndisho kanjalo. Ndithi umfundisi opromota i-accumulation of wealth. Athi you shall be rich. Abeze ngaphambili bonke abantu abafuna ukuba rich. Ndithi ke ushumayela against i-character kaYesu or ushumayela for i-character kaYesu? Against. Ushumayela against, and abantu bayagcwala kwezocawe noba bambalo bayagcwala, and kwezocawe niyazi ba kuthiwani, kuthiwa eyona ipromotwayo kuthiwa they should believe in God. Most yezocawe azilimenshini igama elithi repent, because who repent means you go against your old way of life, your old way of thinking, or uphila contrary to the rest. So once nje wafika ecaweni uthetha ngobutyebi nobutyebi yazi uba kulo cawe uzofika beqinisa kakhulu ubelieve in Jesus for the forgiveness of your sins. Abazutsho uba repent from your sins, turn to God and prove by the way you live that you have repented. How would you prove by the way you live that you have repented? You prove by following the example of the apostles through their teachings and their way of life. Sithi ke ngokuni namhlanje, I tell you the truth, the Son can do nothing by himself. He does only what he sees the Father doing. Whatever the Father does, the Son also does. Which means, uYesu wethu, verse 12. Wakopa. Ndiyazi ngesizulu kuthiwa ligama elibelo, but andingomzulu andithi. Kuthiwa uYesu wayebonela kuThixo. Kuthiwa ke ngoko uYesu waziphendulela kumaYuda wathi, ndithi kuni inene ayikho into ayenza ngegunya lakhe unyana, kuphela wenza oko akubona kusenziwa nguyise, oko akwenzayo uyise naye unyana uyakwenza. So sithi ke uYesu waphila noba walingisa ba uyise. Then kwabe sekuthiwa ke ngoku abafundi mabahambe bokwenza ntoni ke ngokubona abafundi abafunda ntoni ukuphila njengoYesu qha. Yento ndizamela ukuthi bantu abamake reduce isyllabus siye kwi-core yayo. Isyllabus yecawe yi-lifestyle kaYesu qha. Noba imfundiso ingantle kangakanani iteste ngokuba iyangqinelana nanelitsho nguYesu. Once wafika umshumayeli sithi uYesu wenziwe ihlwempu ukuze nina nityebe, ngako oko niza kuba zizityebi. So yayibona ngoba iphuma ecaleni, because uYesu zikhona izityebi washiye zakhile uYesu apha. Because uYesu kwathi xa kufika isityebi wafika wathi esityebini, use what you have to serve the will of God. Sathini isityebi sabaleka sa namo umagaxana. Veza lapha Philippians 5:1. Yes. Hayi tata sendiyakuva ithethe ukuthi ingulento xa umuntu esithi Gossip monitor mntanam kule gold. Yes mama. xa ke ngoku umuntu esithi Thank you mfana.
yiphile insindiso, mphilele uYesu. Andazi banizawubuza kanjani Hayi zama, so zama. Lethe umuntu yiphile insindiso umphilele uYesu. usesemgcini. Xa ethi umuntu uphila insindiso uphilele uYesu akakathethi. Kakathethi. Hayi awuthethi xotsho lo. Because ingxaki ingatolikwa ngendlela. Funeka ucacise uba ukuthini ukuphila insindiso. Uyabona? Ukuphila insindiso Ukuhamba. ukuphila njengoYesu. Uphila njengoYesu njani? Ujonga izinto uYesu azithethileyo nezinto azenzileyo. Umzekelo, makase umzekelo womgaqi. Sive sithi nje indlela omawuphile ngayo nefamily yakho. Ambojonga indlela uYesu waphila ngayo nefamily yakhe. uYesu nefamily yakhe babevana noma babetshayisana. Babetshayisana. Kude bekho ivesi endifuna niyiveze pha bendinayo baqana bathi even his brothers did not believe in him. Nabafowabo zange bamkholelwe uYesu. Then ke nguzofika umuntu hey bengeke namamela ezi podcasts. Hey, not a podcast man. Ibi live streaming yezicawe ezithembekileyo. Hey, kuyabuzwa pha. Kubuzwa ngesizulu. Manje sho ngesizulu uba umuntu uyazi attenda ne rituals. Beyinto questions and answers. Uba xa ungumzalwane uyazenza ne rituals. Niyazi butheni umuntu ebephendula. Ewe, uyazenza. Kaloku uthi ivangeli iqala ekhaya. Now, lento ndiyitshoyo ke ungayiva kwinqwaba yabefundisi abaninzi ngevangeli eqala ekhaya. Uba kuthiwa usino makasile utywala umqombothi phaya. Bangathina abantu xa ebuza kubo asile noba ngasili. Makasile ahloniphe. Uba khona umembulo makaye noma mangayi. Makaye kodwa angadli. Ndisho impendulo ongazifumana andisho impendulo yenyani. Ndisho impendulo yokusa. Ozoyifumana phandle and khawuhambe uye kwezi ndawo kutshatiswa kuzo uzovuka ubhuda kwezi marriage officers. Because i-marriage officers once kwenziwa emitshatweni nasempilweni yasekuhlaleni impilo they don't copy it from Jesus. uYesu yonke into esigqitha kuyo ugqithile kuyo. uYesu wabanabafowabo uThixo wenze shonje ibifamily kayo siyabhalansa qha ngumakhulu nje ongazange abekho. Niyamkhuluma umakhulu kaYesu? Hayi amkhumbulo. Siyamazi kodwa uyise uJoseph andithi unina kuMaria abenabafowabo ngodadewabo bangabhalwanga because bakhona abafowabo. Then so i-set up esinayo uYesu wayenayo. Xa nicinga uYesu ekavakasha nabafowabo? Never. uYesu anaxesha lakuvakasha. uYesu into awayenza wayesenza umsebenzi kaThixo. So for even his brothers didn't believe in him. Babesitsho abantu akabo uYesu kuba kubona babengakholwa kuye. So xa kuthiwa you believe in a person ithetha ukuthi you esteem the person. Ubone ngathi lo muntu angangumzekelo impilo iphilayo impilo yokulinganiswa. Ephesians 5:1 kuthi ke ngokuphaya uJohn lingisani uThixo, imitate God. Anti besithe xa uzo imitate kuba khona ntoni xa uzo act kubakho iscript. Bakho ntoni? Iscript into ebhalwe phansi kaloku. Konje niqhela uact izistories zikaYesu evele singabhala. Kubhalwa phansi iscript. Kusobe kubhalwe iscript usifunde ba uqhamza. uPaul uthi uPaul njengoko ke ningabantwana bakaThixo abazintanda fuzani yena veza isizulu. Lingisani yena, which means impilo yakho actor ukuphila njengoThixo. Kuthiwa ke ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo.
Then next, so into endizama ukuyiveza ke pha ukuze singaxakeki, ndizama ukuthi ukuze ube yi-good example, uba yi-good example yekholwa kuba ulingisa uThixo. Awubi likholwa kumzekelo omhle. Masiye ku-Titus. Two types of examples. Two types of examples. And into endifuna ukuyisho bazalwane ukuthi noba u-aware noba awukho aware kodwa yazi uba ungumzekelo. Noba ungumzekelo omhle noba ungumzekelo ombi kodwa ungumzekelo. Then umzekelo oqala is a good example. That's the first type of an example. Siya kwi-types of examples. Sithi eyoqala sithe Titus chapter 2 verse 7 ulele lamntana. Titus chapter 2 verse 7. Uthi phaya, and you yourself must be an example to them by doing good works. Oyibi kubani leya babi? CEV yezana CEV bantu abami. Kuthiwa uzibonakalise kukho konke ube yisibonelo semisebenzi emihle. Sithi ke imisebenzi emihle yeyiphi? Mzonibetha yazi. Uyazi omnye umuntu angathi bengafala kuba ndiyayibuza le answer, le question i-obvious. Ayikho obvious i-answer. Because uba uya kumkhulwa wakho uzofika ukuxelela uba yintoni imisebenzi emihle. Uye egqirheni lizokuxelela uba yintoni imisebenzi emihle. Once kwathiwa yiba ngumzekelo ngemisebenzi emihle, yintoni imisebenzi emihle? Imisebenzi emihle yimpilo kaYesu. Not imisebenzi eyamkelwe yilali okanye eyamkelwe yifamily okanye yamkeleke emsebenzini, because imajority yabantu bayanconywa bashayela izandla kuthiwa they are good examples, and ukuba i-good example kune context. So kuthiwa yiba ngumzekelo ngemisebenzi emihle, yiba isibonelo, yiba ngumzekelo omhle kubo. Ke yonke into oyenzayo yiba ngumzekelo omhle kubo. Xa ufundisa mababone ukuzimisela nokundiliseka kwakho. Always set a good example for others. Don't just teach, set a good example. Be sincere and serious. Serious when you teach. Don't just teach for people to take notes. Sufundisela uba abantu babhale notes, yiba serious. Ubesele uba ngumzekelo. Kukuthini uba ngumzekelo? Kukuba esi script ubafundisa sona ube nawe uyasi-acta. Practice what you preach. Act the script you are giving to people. Kuyo yonke into oyenzayo yiba ngumzekelo omhle. Kutsho ukuthi bani? KuTito. Kuphinde kutsho na kuTimothy futhi. uTito ke abantu abakwethu wayengumfundisi omncane, wayi-elder. So kuthiwa kwelo bandla uliphethe yiba ngumzekelo omhle. Kuyatsho na kuTimothy, 1 Timothy 4:12. Antibe niyivile mos niyitsho ngenhloko ithini? Let no one look down on you because you are young, but be an example of believers in speech, in life, in love, and so forth. Kanti lo mntu upha phezulu, don't let anyone think less of you because you are young. Be an example to all believers in what you say. So be an example. Kutsho uTimothy. uTimothy naye uphethe ibandla lase-Efes. And then noTitus uphethe ibandla kuthiwa makabe ngumzekelo. Iyacaciswa kuTitus uba makabe ngumzekelo omhle. Yimani ke bazalwane, xa ulinganisa uYesu uzothandwa ngabantu noba uzozondwa. Uzozondwa ngabathile, andithi uthandwe ngabathile. Ngabapha bazokuthanda?
ngabasindiswayo abakholwa kahle Yesu. Ngabapha abazokuzonda, ngabachabalalayo. Abantu bachabalalayo bakhona ecaweni noma bekho? Baninzi noma bambalwa? Baninzi abantu abachabalalayo. Kangangoba ndiphawule into bawuqhamza xa ndishumayela ngoba adumzela abantu abarongo. Kodwa abantu abaright bayavuya. And noba ndishumayela phi ndisoloko ndisho uba ndizawudibana na two groups. Igroup yokuqala yile erhaxwayo into endiyithethayo nempilo endiyiphilayo. Eyesibini ile esikeleleka uthi iphile verse ethi our lives are befana yaqhubezela ngokuni sifunda le verse. Our lives are Fama into la ibhalayo lo. Ubhale notes uzofakaza ngazo? Okay. Ikuverse bani babe? Bani? Andikuva. 2 Corinthians 2:15. Yazini bazalwana xa kule holo awuvakali andazi bilizwi livele lidliwe. Iloma ile linkulu because ndiyanibona impilo miyashukuma xa ndithetha but andiniva. Kuthiwa our lives yeyiphi le our lives? Kuthiwa when we imitate Christ. It's when we imitate Christ. Siba njani ke ngokuthina? Our lives become Christ like. So obubomi bethu ke ngoku buba sisiqhumiso ifragrance Christ like. And le fragrance bawuqamza mayingabi livumba eliyokwenelisa abantu kuthiwa le fragrance it rises up to God. So impilo enhle oyiphilelayo awuyiphilela ukunconywa ngumakhelwane nokunconywa ngusingamzalwana osisileyo. Ufuneka ube livumba elimnandi eliqhumiswa liye kuThixo. So your life will be Christ-like when you imitate Christ intentionally. And then if your life is Christ-like, then it is a good example. So kushuthi umuntu oyi-good example ngumuntu onjani? Onobomi obufana nobuka Yesu. Akungomuntu ohloniphayo. Because igama enibethwa ngalo kuba kuthiwa hloniphani. Hloniphani. Ungakuyojonga naseBhayibhelini oMeshach noShadrach noAbednego bamhlonipha uKing Nebuchadnezzar. uDaniel wamhlonipha ukumkani uDarius? Never. Because awukwazi ukuba livumba elimnandi kumahedeni uphinde ube livumba elimnandi kuThixo abaphila impilo engxamnye naye. So ndithi ke bawuqhamza icawe zonke inye into ebefamba sihlangana ngayo zihlangana ngokuthi zonke zino director abathi abantu mabalinganise iactor enye enguYesu. Yabona ngoba ndingaqala enye icawa apha ngezantsi okanye bawuqhamza bizwe aqale yakha uba xa iqalile ubaphushela uba balingise uYesu sizovana. Because ubomi babazalwane bakhe buzoba a Christ-like fragrance. Nabazalwane bam up by Christ-like fragrance. Kaba ndixela inyani andiprofeti ndiyanibalisela. ECFA without pride, with all humility. Bonke abantu abaserious ngokholo bazozama. Abantu abaserious ngokholo bazothini? Ndingcela inyani bawuqhamza. Aso siprofetho. Akuso siprofetho. Niyazi ba into ebangabandisho lonto. Kungenxaba ike yenzeka lento eBhayibhelini. Leyo kuba abantu bangashunyayezwa sino baziswe kuThixo. Acts chapter 2. Siyabuya ngayo abantu abayigcineni le. Acts chapter 2. Towards the last verse. Kuthiwa the Lord added those who were being saved. Asizuyovangela. Bazozizela, yeah. Didn't do.
Undivakasha ngomgaqo. Uyazi ingxaki esizoba kuyo uba yeyiphi? Sizoba sengxakini because xa ephuma kulaa cawe kuyobe kuphume oyena mntu azimiseleyo andithi. That's why you'll find ukuthi nangoku abantu abangena apha bayalandelwa because kusube kunguyena mntu obephezulu pha. Kuvela ukuthi yo kwavele kuhamba usibani ke ku. Because bazoziswa yinkosi kuba isivivumbele mnandi. Not kuba ndi-special. Baninzi abefundisi abenza amahamente anobomi obu a Christ-like fragrance abasisichumiso esifana noYesu akundim ndodwa and bazokusiwa nakwezo cawa. UThixo uzobadeploya abakhethele isikolo. Indivuyisile into abantu umntana amabe uyayivuyela into yokucawa. Because ubuphuma abafuneka siqiniseke uba uyile. Why? Because we are upholding standards kaYesu. Like other churches who do the same. So ubufika wangena ecaweni weva uba uyayifundisa le nto umuntu uyifundisa icace kodwa xa ndiyijonga mani ayo character uYesu wengayipromota le nto. Uyibona iveki yokuqala. Uphinde ibone iveki yesibili uba ayikhona mani. Lethi jonga umfundisi mani. Inxamnye ne-belief system kaYesu. Because ezinye izinto abantu abakuthi zi-good, they are not godly. Ezinye teachings zishayela izandla because they are very good teachings. But uYesu akafuni abantu ba-good. Ufuna abantu abanjani? Aba-godly. And uthini? Ngubani babi? Siya kuMamosi. Okay, masifundele enzela uba sangabhideki. Babi bujonga la verse. Ethi bonke abahlonela uThixo, all those who live godly lives will suffer persecution. Kutsho ukuthi uYesu akabafuna abantu babe good. Ufuna abantu babe godly. Kutsho ukuthi you become a good example when you are a godly person. Sizongena kweMamosi. All the while praising God and enjoying the goodwill of all the people. And each day the Lord added to their fellowship those who were being saved. Ngubani wayebongeza? The Lord. Kuba uThixo uyasibona esisikolo. Uba sifundisa syllabus right, I can send abantu bam. Then ubabi uzobe sivesi, then uMamosi abe comment. Mamosi. Amen. Yenda mthathile nsikayamba. Ndiyaziva ndiyafudumala. Andihamba ijacket ndiyinxibile. Amen tata. Inoba kodwa tata bakhona abanye abefundisi abangathethi lento uyithethayo wena usititsha yona. Umzekelo kwiminyaka edlulileyo ndike ndavisita umnye usisi wami oyifamily. Endafika khona apho khona umyeni wakhe wonke umuntu nabantwana bakhe. Ndothuka ke bandandihamba notata wam eyovisita naye pha eba kukhona isihlobo sethu silapha. Xa ndimbuza ke ngoku ecaleni ba yowethu kanti kunjani? Uthi hayi wethu umfundisi wethu wasixelela uba ngabe umyeni wakho uyasela msilele yenza yonke lonto ayifunayo ungamnqandi. Yabona, it's a good thing, it's a good teaching. But the question is it Christ-like? Is it godly? Sanukweneliswa kukuba umfundisi econfirme i-lifestyle engqinelana ne-ideas zakho. Yazi babe ndiyicinga lelo nyani uba umyeni wamfana ndimsilele utata umfundisi wavele wayitsho. Kusho ukuthi nyani. It's not about coincidences of our thoughts. Kukuba ingcinga zethu should be aligned with the thoughts of Jesus. Utwa yes, and everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will suffer persecution. No Yesu yajo fuba ndiwanike ilizwi lakho andithi ilizwe labathiya. The next verse it was the same. Next verse ithi ke but evil people and imposters. Imposter mntotheni? Ndiyayazi andibuza uba ndingayazi.
I-imposter vezana nesixhosa lapha enza abantu bangabe bemunga unyama ehlo lapha. Lo mntana ngeke bantu maveze nesixhosa. Kodwa ke zona izikhohlakali nezikrelemnqayi. Hayi imposter awusikrelem. Ntoni? Zideceivers ngabantu abazenzisayo. Kuthiwa they will deceive others and will themselves be deceived. Ukumbona umshumayeli alahlekisa abantu ade naye alahleke. Ayishumayeli with all confidence. Kabantu ke ndikhalele uke ndiye kwezi talk shows. Ke ndiyobekwa phansi ndiyophikisa namba. But inye mina into engayitsho angathi umuntu esatsho ndithi khawutsho uba uYesu indawo nento ayisuggestayo lonto le. Yeah, mama, because absolute truth is Jesus' truth. We following one truth here. Kangangoba mamgaxi njengoba nisitsho nisithi apha ecaweni kuzogcwala abantu bayicream bodwa bazomane bephuma bezapha. Mane bephuma bezapha. Into ezobakhupha bezapha kukuba into esizobafundisa yona abazukwazi ukuyipractice ezicaweni zabo ngalendlela nami kwabanjalo nakumi. Ndaphawula uba xa ndihamba ntatho Nxumalo ndifundiswe into andikwazi ukuyipractice ecaweni yami ndaphuma ndeze faith mission. Because into ezokwenzeka if ufundiswa imfundiso yoba Christ like uzovela ugxekwe pha ecaweni yakho kuthiwe waze wakhohlakala waze wathini. Masigqitheni ke siye kumzekelo wesibini bad examples. But soqala kwi-good masiye ku-3 John engcingela uba izolendisha ngayo ibhano yethu. Sithi ke be a good example. Sithi ke there are 2 examples. Khona abantu abazi bad examples nabazi good examples. Siya ku khona ikhona lebenthe makayibambe lo mntana. Obiza isiqhumiso yayizana isiqhumiso yes. 2:15. Amen cha. Neve bakuyabanda. Kuqaleni ukubanda nisuke emakhaya sekubanda noma kuqala ngoningena. Obekuchisa nizeni iziphephezela. Benifake i-air condition emotweni. Ngake xikana umama umfundisi. Umama umfundisi mina ndithe makugcwaliswe itoneli yakhona. Ndithe makugcwalisa igas qhu. Senifuna ukupheka ngazo. Ngubani efamba basemane asibasele heater zi-ashas. Qha ke shembe bengazi zi-ashas ungaphinde kugodola apha ecaweni. Kuyabanda apha ecaweni. Kukho nomnye umama owade wahamba ngosasangena ngo-8. Wathi hayi ngeke anikwazi ukungena ngexesha siva sehambile. Kuthiwa ke our lives are what? A Christ-like fragrance rising up to God. Ndiyanicela bazalwane. Before impilo yakho yenelisa abantu mayiqale yenelise lokuthiwe emlinganisa. Nami ndingumfundisi umjungula. I don't want to preach popular sermons. I have to preach godly sermons. Nindikhumbuze ndizoyeka nge-quarter past. Ndinifundisa iscript ebandisifundise sona makube yimpilo eyaphilwa nguYesu, impilo ayifunayo uThixo ukuze ube nempilo eright. Uba uyi good example yiba sesiqhumiswe sinyuka siye kuThixo. Kuthiwa but this fragrance nangona imenelisa uThixo is perceived differently by those who are being saved and by those who are perishing. So the very person who is a good example will be perceived differently. So nami ndingumfundisi umjungula noba ndiyoshumayela phi ndiyase ndizazi uba I will be perceived differently. Kodwa mandiqiniseke bawuqhamza ukuba njengoba zintathu ezi parties. Anti kuthiwe the first party is God, the second one those who are perishing, and the third one those who are being saved. Mandiqiniseke ukuba ababini bayavumelana ngam. This is isiqhumiso esimnandi kuThixo. This is isiqhumiso esimnandi kwabasindiswayo.
ndingalindeli ukuba sisichumiso esimnandi kwabanye babi veza le verse ethi yeah nina bathetha kakuhle ngani bonke abantu kuthiwa we are perceived different by those who are being saved and those who are perishing. Next kube sekuthiwa ke ngoku hayibo what is this letter ngoku ungena into lomntwana kuthiwa to those who are perishing we are a dreadful smell of death and doom. Kusho xa ndibona umuntu vela ndonyanye lo ochabalalayo noba uyacawa noba umfundisi noba ungumvangeli uzoxaka hayibo ndavuna nonyanywa umfundisi. Lo mfundisi is perishing because there has always been false teachers and false prophets. Kuthiwa ke but to those who are being saved we are a life-giving perfume. And who is adequate for such a task as this? Which task? Leyo kuba leli vumba elenele soThixo ndithi ke xa umzekelo omhle iba umzekelo omhle uThixo. 3 John chapter 1 funde esiXhoseni. U3 John chapter 1 kuthethwa ngabantu abathathu phasino. Oqala nguGaius, owesibini nguDiotrephe, owesithathu nguDemetrius. uGaius kuthiwa nguGayo. Kuthiwa bendibhalele ibandla hayibo umuntu othena vaqala ubhalela ibandla nguwe lushumayelayo apha verse 1 hey lo mntana lo uyashumaya kuthiwa kubhala mna indoda enkulu ndibhalela uGayo endimthanda ngokwenene. Next soba fast ke mntana mhlobo oyintanda ndithandazela ukuba konke kube hele oyeka abahele verse close is right baje banibhida abahele lapha nebazi hayi wena mntana muzeka ukuhlapha phezulu ndim lo ndileqileyo tanda ndingangathi ngezinto zonke usikeleleke uphile njengokuba uselekile umphefumulo wakho. Next uthi kuba ndavuya kunene ndakufika abazalwane bengqina ngenyaniso ekuwe njengokuba wena uhamba enyanisweni. Siyahamba mntanam. Uthi andinaluvuyo lungaphezulu lokuba ndive ukuba abantwana bam bahamba enyanisweni. Now uJohn phaya uthetha as what between the actor ne director. Nithulele ntoni ngaphandle kwaSino? Uactor njenge director noba njenge actor? Uthi ndiyeva uba xa ndibajongile xa kuthiwa mabagcwale bagcwala ngolu hlobo efana bagcwala ngalo. Xa kuthiwa mabaqhwebule baqhwebula kakuhle. Iyandivuyisa into yoba ndibone uba you are acting ngendlela eright i-character kaYesu. Uthi ke dear friends you are kuthiwa tanda wenza okuthembekileyo oko sukuba ukwenzela abazalwane. Buyele esiXhoseni bantu bam ndim lo ndiniphapheleyo buya senza isiXhosa ndiyiva le zombetha ke ngolo mntana usiphe kuthiwa I could have no greater joy than to know that my children are following the truth. Yes. Uthi ke mhlobo endimthandayo hayi ukuba nenyaniso kwenyameko kwakho kumsebenzi owenzela amakholwa nditsho nalawo angabahambi. Qhubeka. Kuthiwa ayibalisile apha ebandleni indlela obuwaphethe kakuhle ngayo seluwanceda ke naseluhambeni lwawo ngohlobo olukholisa uThixo. Uthi bafike babalisa qhamza abantu indlela abaphethe ngayo kakuhle uGayo. Yes. Kaloku ahamba esiya kwenza umsebenzi kaKristu akafumani inkxaso ke kwabo bangengomakholwa. Kusho abantu bahamba beshumayela abavangeli iolemethile abathathi bafumana iminikelo kubantu abangakholwayo. Yes. Kambe ke thina makholwa simele kuwaxhasa khona ukuze sibe nenxaxheba kumsebenzi wosasaza inyaniso. Next abe sekuthiwa ke bendibhalele ibandla ileta. So sigqibile ngokuthethwa ngabani? ngoDiotrephe ngolomfana ngoGayo kuthiwa uright uphila impilo eright uxhasa kuzongena kulo Sathane ke ngoku ongumzekelo ombi. Bendibhalele ibandla ileta kodwa uDiotrephe ongugqadambekweni
akafuni kuva nento lengam. Kutsho ukuthi uyatsarheka uDiotrephe kuJohn noba akatsarheki. Kutsho ukuthi kulomfo kuDiotrephe uJohn is a what? Dreadful smell of doom and death. Uthi ke ndothi ndakufika apho ndizibhengeze zonke izenzo zakhe, izinto ezimanyumnyezi azithethe ngam, kunye nobuxoki ahamba ebuphalaza ngam. Kanti ke ngaphezu koko uyala ukwamkela amawethu xa efikileyo, ude anqande nabo abafuna ukwamkela, afune ukubagxotha ebandleni. Yes. Mhlobo oyintanda ungaze uyilinganise imikhwa emibi. Ndifuna la verse ke ku-English, because yona verse engumzekelo. Dear friend, don't let this bad example influence you. Now bawuqhamza ndiye ndabuza ke Thiwo, ndaba ndiye ndabuza kumbuzo nawo loba njengoko sibancoma aba right, nina makholwa niva kanjani xa sisichaza aba wrong? Niva kakubi noba niva kamandi noba nibheke phansi ningaziba ndingathini? Kuyaqaqamba, because inoba apha kuni, apha kuthi singabantu ayikho into erhalela ukuvinda bezimbi. Kaba nomuntu ofeyilileyo awuva kamnandi, but uyayiphawula phaya ukuba uJohn uyamchaza lo alright, kodwa nalo orongo uyamthini? Uyamchaza. Kangaba sivuselelekile kumama uSox izolo uba umama ufundisa maphinde zeneza awards zabantu bagqwesa kwinto esithile apha ecaweni, ukwenzela uba sibe yinyuse aba right. Kodwa pha kuyayalwa, don't let this bad example influence you. Follow only what is good. Remember that those who do good prove that they are God's children, and those who do evil prove that they do not know God. So uyacacisa pha uba yemfonini yazi uba uDiotrephe kwelo bandla he is a bad example, umlumkele. Mna ke njengo-JJ ndingudirector apha, xa ndimbona uba umntu akaqhwebuli kakuhle funeka nditsho ningaqhwebuli njengalo. Nawe mpazi uba kwabheda ndiyatsho, then masiqhubeke fast. Kuthiwa ke everyone speaks highly of Demetrius and does the truth itself. We ourselves can say the same for him, and you know we speak the truth. Kumzekelo ombike ngolothelwa ngawo noba ngomhle owanisamamela. Kumzekelo ombi uDemetrius noba ngumzekelo omhle. Veza yena esiXhoseni. Mntanam ungabi sahamba ngosophela pha, nyukela iya ku verse 12. Kuthiwa phaya kodwa wonke umuntu, ukodwa lo kusuka kubani? Kumzekelo ombi. Kuthiwa ke ngokodwa wonke umuntu uthetha kakuhle ngoDemetriyo. Ingqina yintoni? Inyaniso iyacaca ngaye. Nam ndiyayingqina loo nto, yaye uyazi ukuba andixoki. Ithi ke pha everyone speaks highly of Demetrius, as does the truth itself. We ourselves can say the same for him, and you know we speak the truth, which means apha ngokubhaqwa lo alright ongumzekelo omhle kuthiwa abantu bathetha kakuhle ngaye, kodwa niyayiva uba akuphelelwa ngebantwini. Kuthiwa yintoni ephinde ingqine futhi? The truth itself. Because you can't be good ngenxa ubuthengela abantu amabhanisi lapha. The truth has to testify about your goodness. So ukuze sithi ungumzekelo omhle, ungumzekelo omhle kuba ungqinelwa inyaniso. Yintoni inyaniso? The script, the scriptures, the Bible, the lifestyle of Jesus. Ube sethi ke ngoku nathi siyangqina. Abe sesithini ingqina lesithathu, and you know nawe Gaius ukuthi we speak the truth. So which means apha ecaweni ndake ndanasika umzalwane uDumuzi
wakwacatshukiswa into yoba ndibuza kuna nthini yakhumbula thule ntoni wathi yintoni liba ngoba ndingqinise andithi akangqinisi Pawulos mina unantsika akangqinisi uJohn xa esithi abantu bathetha kakuhle ngaye. He's a good example. Ingqina lesibini inyaniso iyangqina nathi nam ndiyangqina. Ngubani omnye ngqinayo? Nawe uyazi ukuba asixoki. In other words, uPaulos is giving a chance uGaius ukuthi Gaius in case sibe simtolika wrong uDemetrius, nawe you know we are telling the truth, which means he would say uGaius no akekho njalo uDemetrius. Now i-question endiye ndayibuza ke ethi yethi xa nicinga uGaius lo ebemazi uDiotrephe uba uyi-bad example, niyaqikelana okanye ningekho mospa? Yes or no? Angaphendula umuntu ebeyethi ndithi xa nicinga uDiotrephe lo ekuthi wrong uGaius ebeyazi into yoba uDiotrephe uzongumzekelo ombi xa nicinga? Ndithi mna ebengamazi because naku exelelwa ngeleta ibibhaliwe lo mhlekazi akafuna obifundwe and uyalumkiswa futhi ukuba lo mzekelo umbi kangaka ungaku-influence. So ndizama ukuthi kuni bazalwane bami philani impilo ezokwenza ube commendable. Xa uphila impilo yokukholwa awuphileli kubonwa qha kodwa kwi-leader yakho, kwi-director yakho uphilela uba i-approve i-life oyiphilayo. Andifuna umuntu uzafakaza apha wezi athi amen bazalwane ndiyaphila mna insindiso ndiyiphilela uba ndibonise umfundisi. Uyageza xa unjalo. So zibe khona i-actor ethi ngizoyo-actela ezitoilet apho ngekudirector. Ndiyimi director apha endisho ndithi uyazama ukuqhwebula ngokufunda kwakho iscript kodwa akuqhwetyulwa kanjalo, which means you can't depend on the Bible kungekho umuntu uyicacisayo. Elasibhakana ndizomane ndinitsho ke. So le vesi ndinishumayezana yazi noba ndiyanitofa ngayo. Ndinitofela ukuba xa sendinenze operation sendisitsho ngisithi ubabi lo qada mbekweni bendibhale ileta and uba niyayiphawula sino lento uJohn phaya ubungamtolika ngengqondo yangoku ungacingela uba uJohn umema abantu uba mabalwe izimpi zakhe because kuthiwa ngubani ongevani naye uDiotrephe kanene? Ngubani uDiotrephe angafuni ukumbona? uDiotrephe akafuni ukumbona uJohn. Kuthiwa akafuni nokuva kwanto nento lengam. So kungalula abantu bathi pha uJohn ke ngahle ubias ubona uDiotrephe emcunukela ngokuzoyala thina uba nathi masemcunukela. So yiba nemizekelo emihle. Nina sekudala nikhona apha phumane eqokobheni nibe nempilo commendable. Ndithi ke ndiyanitofa namhlanje. Ndinitofela uba ndizawuqhubeka ngani. Xa ndinibona uba niyabheda ndizawutsho ndithi usibani bani umzekelo ombi. Umzekelo ombi ayinanto yakwenza nokudla izono. Inento yokwenza nokudla isono sokungafani noYesu. So nani ngisaloba ngosibhuze ngani nivana nabo bonke abantu aba. Bahluzeni oDemetrius koDiotrephe. Awunovela uthi kuba singamabutho sicawe nenye mama umchagela uvela uvane naye wonke umuntu ongena kule hall. But ke ndizonincedisa ke xa ucaca uba ningangabi nalo ulwazi njengoGaius owayengenalo ulwazi. Kutsho ukuthi ke ngosizogadana apha eCFA bantwana beSunday school uba ke nabona umuntu ohamba namahedeni ubonala uba ukhozi
now funeka simdeclare a bad example there and then, because awunovana namahedeni. Andithi bekuthiwe amahedeni befamba impilo yakho iyabatsaha ndithi bekufana ba kumahedeni you are a smell, you are a dreadful smell of doom and death. Why uveza amazinyo amdaka lapho uncumelana namahedeni? Why uzofuna ukuthandwa ngamahedeni uphinde uthandwe ngabazalwane? Yeah, wena bathetha kakuhle ngayo bonke abantu. Ndithi kapha ecaweni siyagadana. Baka sambona uThimthimi eqhebula namahedeni lapha. Siyabuza intoni ehlekisayo kwabantu. And yintoni abayihleka kuwe? Because bekufanele uba wena ulivumbe limnandi kuThixo elibi kwabachabalalayo. Why abantu abachabalalayo bonwaba behleli nawe? It means you are a bad example. Sithi ke show, display growth in sanctification. Bonakala uba ufane noYesu kakhulu. Ukuze sikubone uba ufane kakhulu noYesu, amahedeni ngawe makabaleke lapha. Umzalwana kamane ecengwa mpazi kuthiwa suke emahedeni, suke emahedeni, utsaha amahedeni ngempilo iphilayo kuba ulivumbe limnandi lapha. Ndithi ke ndiyanitofa ukuswela namhlanje uba saphinde seva kuthiwa khona umzalwana ovana amahedeni ngixelele wezi kudla ungixelele izinto anandaba nakuthandwa lapha notha nevele mawedeni bukwavana nehedeni ngumzekelo ombi. Because befama mahedeni wanjani uyawatsaha. I-lifestyle yakho was supposed to be suffocating to those who are perishing. Cela sivala amehlo. Veza uya veza lapha. Ubanekile wangiba. Ubanike ba. Luke 6:26. Asoma nomzalwane lapho othandwa ngamahedeni aphinda athandwe ngabazalwane. Kuthiwa what sorrow awaits you who are praised by the crowds, for their ancestors also praised false prophets. Kuthiwa false believer xa unjalo nguSatan lapho. Kunyembelekile xa bathetha kakuhle ngani bonke abantu. Once abantu bakuncoma bonke, even those who are perishing with those who are being saved. Kaloku babesenje njalo oyise kubashumayela abaxokayo. Asuba nomzalwane oliyedeni lapha ecaweni. Nindiveka kakuhle? If you see someone being cozy with the unbelievers apha ecaweni, tell me, because we shall know what kind of a fragrance they are. If you are Christ-like, ngekuvane namahedeni. Nindikatele ke bomi. And ndizotsho amagama ngoba ndive ngabani ngoku. Siyabadudula abasathana. Sibenzani? Siyabadudula abane? Sitsho negama ngoba wena uwezi uthi wenze into ethile. Satan. And awunoba sisimele si-right kumahedeni besimele si-right ukuthi lapho. Cela sivala amehlo. Bufuna nithandaze nawe uThixo akuncedise akudirect ngomoya ingcwele because kuthiwe I will give you another helper. Kuyabonakala umoya ingcwele will be the best director more than the pastor. Bufuna ke umoya ingcwele akulead to the lifestyle of Jesus. And now uyathembisa uzawuvuma intentionally to be mindful of those who are watching you. Ungabi nguDiotrefe apha ecaweni. Demetrius. Dear Heavenly Father, we thank you tonight for your word, and we pray that you may help us to display growth in sanctification, not just ngokweneliseka kukuphila and deceive ourselves that we are living for you, but if we are living for you, we should be a testimony to others. If we are living for you, people should speak well about us. Those who are being saved should speak well of us, and those who are perishing should speak ill of us. Abasindiswayo mabathethe kakuhle ngathi. Help us, Heavenly Father, to know ukuba sifanele sibane sethu sisibeke ukukhanyeni ukuze bonke abantu bayibone imisebenzi yethu emihle, and praise God who's in heaven. Sibe livumbe limnandi linyuka lize kuwe lize libatsahe abo abachabalalayo.
Help us to live intentionally, to act, sikulingise intentionally. In Jesus' name, amen.